Noj qab nyob zoo rau tsoom niam txiv thiab tsoom saib sawv daws. Ntawm no kev kawm Hmoob TV yuav los tshaj tawm txog xov xwm huab cua rau sawv daws tau paub ua ke nyob rau hnub no yog hnub tim 2 lub 7 hli ntuj xyoo 2023. Raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias nyob rau ntawm cov nroog sab qaum teb txij li Hà Nội los mus rau sab qaum teb ntawd, nws yuav muaj huab ntau thiab muaj tshav ntuj kub, kub yog li 27 mus txog li 38 độ, muaj qee qhov yuav los nag. Raws li nyob rau ntawm lub nroog Hà Nội ces nws muaj huab ntau thiab yav yuav tsaus ntuj los mus rau hmo ntuj muaj qee qhov yuav los nag tshauv. Tshav ntuj kub nruab hnub no nws yuav kub txog li 38 độ. Nyob rau ntawm ib cheeb tsam lub nroog Thanh Hóa los mus txog rau lub nroog Thừa Thiên Huế ces nws kuj muaj huab tiam sis tshav ntuj yuav kub thiab kub loj yog li 27 mus txog li 39 độ. Nyob rau ntawm cov nroog ib cheeb tsam khu vực Tây Nguyên ces nws kuj muaj huab ntau thiab cua loj. Tsis tas li ntawd, yav yuav tsaus ntuj los mus rau hmo ntuj ces nyob rau ntawm ib cheeb tsam khu vực Tây Nguyên nws yuav muaj nag tshauv thiab nag loj. Tshav ntuj kub nyob rau ntawm khu vực no yog li 21 mus txog li 31 độ. Nyob rau ntawm lub nroog Đà Nẵng thiab Bình Thuận nws kuj muaj huab thiab cua ntau, tiam sis nruab hnub nws kuj kub txog li 25 mus txog li 38 độ. Nyob rau ntawm lub nroog thành phố Hồ Chí Minh nws kuj muaj huab ntau. Tsis tas li ntawd, yav yuav tsaus ntuj los mus rau hmo ntuj ces muaj qee qhov yuav los nag tshauv thiab los nag loj. Tshav ntuj kub yuav yog li 24 mus txog li 34 độ. Nyob rau ntawm cov nroog Nam Bộ nws kuj muaj huab ntau thiab cua loj. Yav yuav tsaus ntuj los mus rau hmo ntuj ces nws yuav muaj nag tshauv loj thiab nag loj nyob rau ntawm ib cheeb tsam no. Yog li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej nyob rau ib cheeb tsam uas yuav muaj nag los ces nco ntsoov nqa tsho tiv nag, los tias peb tawm rooj ces nco ntsoov nqa tsho tiv tshav ntuj, vim lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tshav kub kawg nkaus li. Hnub no kuv tsuas los tshaj tawm txog xov xwm huab cua li no xwb, mam li sib ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau xov xwm huab cua tag kis.